Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kansala wa Chinyamata. Achinyamata ifeyo tili ndi mphamvu zothamanga. Mukatituma madera mwathu tizakutumikirani ndi mphamvu komanso tizakuthamangirani ndi kupanga chitukuko chooneka. Mwanga tineyo Kansala, I'm a visionary, focused and direct leader. Ndieno, ndisatenge nthawi ya itali, komano ndikufuna kuti ndiyankhulepo zinthu zingapo. Achinyamata afe tikukumana ndi zinthu zambiri. Makamaka, bwana inuyo tikakuona ndi ntchito za chifundo zimene mukuchita, ife timakhala ndi chimwemwe kwambiri. Ndieno timafuna kuti mubole makoma amene akutsekedwa mubole, kuchitira kuti kutsogoloku achinyamata ife tidzatsimbe lokoma kudzera mu utsogoleri wanu Dr. Michael. Fikane ma department osiyana kuti anthu apeze zochita zofunikira komanso akhalenso ozidalira pa iwo okha. Bwana President, china ndikuthokoza kwambiri chifukwa mmene ndayimira pano ndikoyamba. Ineyo ndikoyamba. Ndipo pamene amanena kuti inuyo mukayankhula ine nangogwidwa manjenje. Zikutanthauza kuti chipani ichi ndi cha wina aliyense chopanda mbali. Ndieno aliyense akangolowa oja zake ameneyo walowa mu ntchito, wafika pamunda angoyamba ntchitoyo. Ndingomalizisa motere. Ifeyo munatipasa ufulu wa president, panopa mmene tikuyankhulira panopa. Bwezi panopa tatevindikirira muzitete. Bwezi atativindikirira mudengu nthawi ngati imeneyi. Komano chifukwa cha mtsogoleri wanu kumene mukuchoka kwa president kumaofesi kumene mukuchokako, kuchoka pansi pa mtima wanga, ndikunena kuti tili pa ufulu. Tili pa ufulu. Tili pa ufulu. Pempho langa achinyamata, ife achinyamata chonde, nthawi ya zisankho imene yafikayi, tisakhale zida zophera anthu ena. Chonde please, amene tikuwagendawo akhala abale athu, akhala asisi athu. Ndieno ifeyo chimene tingachite, tiyeni tikhale mwabata kuti Dr. Michael tikhale pambuyo pawo chifukwa iwo akamachita chinthu saphonya, ndiponso ndi odekha. Pomaliza President, ndikuthokozaninso kachiwiri kuti mwandipasa mwayi kuyankhula ku chikhamo cha anthu ngati ichichi, ndiponso Mulungu azikudalisani nthawi zonse. Inuyo ndinu wofatsa, ndiponso kufatsa kwanu ena asatengerepo kuti ndinu wopusa, komano kumakhala kudekha, kuona masankhono kudekha. Ndiponso inuyo Dr. Michael tinyamuleni ifeyo, mukalisi adokha titayika. Ndiponso enawo mtengo ngati muli zipatso zabwino timaonera miyala basi, chifukwa kumakhala kugenda kwambiri. Ndiponso inuyo akamakamba kwambiri za inuyo bwana, muzindikire kuti inuyo ndinu wanu. Inuyo ndinu wanu, akamakuyankhulani bwana inuyo ndinu wanu. Ndinu wanu Dr. Michael Usi. Chomaliza, tiyeni tikavotere Vinjeru Gondwe pa mpando wawu AP. Ineyo ngati mwana wanu Vitumbiko Phiri ndikuyimira ukhansa Kuzozolo East, tivotereni mwaunyinji. Tisake nyankhono ndipo ndizakuferani. Tiyeni tikhale pambuyo pa Dr. Usi.
na usiku. Nimangopeleka moni. Napeleka moni. Bana bani Zambiliano. Ati mbili ya kwa usi. Ayewa na boze. Ya ruta leo. Ati mbili ya kwa usi. Ya wana malawi. Ya ruta leo. Kana kumususu. Waiko usi. Ya ruta leo. Ati kulati kandi witu. Wasi nyamata. Ya ruta leo. Ati bangara situtupa. Amaiko usi. Ya ruta leo. Nipeleke ule mpa Secretary General Mr. Happy Kondowe. Nipeleke ule mpa akulu wewe ni Azmai Madamu Bwanali. Nipeleke ule mpa akulu wa maji kwa Mpoto Azmai Nose, Shadow MP, Shadow Councilor. Ndiye akulu onse ofisa iwanso akulu amene matipempherera. Mungu akudaliseni. Choyamba cha kwamba ndikufuna kuti mwina izo za pupuzo musiyeka pang'ono. Ndipemphe aliyense wa inu kuti mumve mu mtima kuti ndikukuthokozani kwambiri chifukwa chobwera malo ano. Ndikufuna aliyense paeka including those aima uko onse ndikwathokoza kuchokera pasi pa mtima chifukwa chobwera pano. Kuchoka ku nyumbako ndikubwera pano. 1 mukusonyeza chikondi. 2 ufuna ndigwire ntchito limodzi. Zimenezo Ambuye akudaliseni. Ndili kuno kumpoto. Chimene ndabwerera kuno ndi ziwiri. Number 1, ndikufuna kuti ndiyendere anthu osati kupanga misonkhano kokha, koma ndifuna ndilowe mu zinyumba mwawo. Ndikufuna lachiwiri ndikukatabe. Kenako ndikakhala kurumpi, Karonga, Chitipa, Zimba, Mawa, Mazulo. Akasala Shadow Councilor jali kuti. Wezi. Amene wowo ndifuna ndipite ku ward yawo, ndikagwire ntchito ndi wowo. Ananena kuti, that's what he said. Kuti mphamvu alinazo afuna kuthandiza anthu. Ndiyeno ndifuna ndikusimikizireni kuti mawa ndibwera ku ward yanu, ndikalowa mzinyumba, ndikaonana ndi anthu. Nkhani tikamanena kuti ifeyo ndi amenewa. Nkhani ndionena kuti tikamanena kuti udindo ndagwira ntchito ku ADRA zaka zambiri. Ndayenda kuchokera Nsanje kukafika ku Chitipa dziko lonse.
ndikuziwa mmene anthu amakhalira. Malawi muno muli anthu ena amazuka usiku nyumba okha. Ndikumati kodi ineyo ndidya chani mawa? Pali anyamata apa akumazifunsa mafunso, ndaphunzira, mphamvu ndili nazo, koma sopano munachula mawoboleza. Ndizaboleza liti? Mulungu samayika asogoleri kuti azinjoya. No. Ndiyeno anthu akamanena za ine, mwamuona akulowa nyumba za anthu, akupanga drama, ndimangoti tizakumana kumwamba. Chifukwa ifeyo asogoleri, anthu inu si anthu athu iyayi, ndi anthu a mwini wake Mulungu wakumwamba. Ntchito ya ifeyo kugwirira ntchito anthu, komanso ukakhala ndi moyo ndikumatha kuona azinzako ovutika, uzichokoza Mulungu chifukwa uli ndi mwayi oti wathandize usanafe. Ndiye ine ndifuna ndinene mawu awa, ndiyenda m'midzi olankhule iyayi, ine sindimasamala iyayi. Ndikalowa m'midzi ndikamavina ndi anthu, mmona akuvina, akuvina, ndiye ndimati ndili ku Adra ndisanalowe ndale ndimavina ndi anthu m'midzi. Ndiye lero ndi vice president akuti iyayi vice president musavine, muchoke si ine iyayi. Ngani imene mwina mwache sitimafuna kulankhula koma ndiyowona. Ndinabadwa ndipo ndizafa. Komano ndisanakalowe mzenje langa la mandalo, ndikufuna zimene ndingathe kuchita kumuchitira munthu zanga ndichite. Udindo uwoti vice president suzakhala ndine mpaka nakale. Iyayi uzatha. Tizabwereranso ukakhala ndi anthu. Ndiye mumve kuti ndili kuno kumpoto ndabwerera inuyo. Chachiwiri ndifuna ndione ma project aboma amene akuchedwa kumalizidwa. Nkhani ndiyoti mboma zimene zimachitika ndikuuzeni nazi. Zili ngati mkazi amene wakwatiwa koma ali ndi ana angapo, aliyense ali ndi bambo wake. Ndiye ana aja amakhala m'nyumbamo, ndiye acha bambo wawo kunja uko amatuma anawo kumafunsa kodi mayanuwo ndi bambo wanu anyuwaniwo amalowa kuchipindako. Iweyo banja linatha wakwatiwa ndi wina, why not accept kuti uyoyo anjoye? Ndiye what is happening in government, you find kuti uyu akumvera za bambo wake amene anachoka mboma, akugwira ntchito as civil servants, kuwauza kunena kuti msewu utakonza ndimofulumira pangana kuna hivi ma contractors lero alipo mawa palibe kumango chedwesa zinthu zazi. To me ndimakhulupirira kuti anthu amenewo 1 wachosa, 2 wamanga,
amene ali akunja wobwera kunja kumasokoneza kunoko wathamangisa. Chifukwa munthu aliyense amafuna kusangalala. Mavuto pa dziko lapansi alipo. Baibulo limatiuza kuti masiku osiriza pazakhala mavuto osiyanasiyana. Izi ndizoona kulikonse dziko lapansi kuli mavuto. Koma mavuto asabwere chifukwa cha munthu akuziponda. Zosafunikira. Ndiyeno ndikupempheni kunena kuti tigwirizane, tigwire ntchito limodzi. Odia zake alibe mulandu. Nkhani yake ndiyo kondana. Ukondana wina ndi mzake. Mukasiyana zipani osatukwanizana. Mukaona kuti uyoyo ndi wa chipani cha MCP, DPP, UDF, UTM, PP, kachipani chanji. Chipani chowasankha ndi yeyo. Amene yoyo sikuti ni mdani wanu. Mumuleke apange zimene kuti andikodi akufuna. Ma president amene anatilamulira ifeyo abakiri mulusi. Professor Arthur Mutharika, Mai Joyce Banda. Sibwino kumanyonyosola kumalankhula ngati kuti ndi ana. Kumene koko kumakhala kusowa khalidwe. Ngati pali kusiyana pandale, tilankhule zimene tasiyanazo, and not to start teasing kulankhula zoyipa za akulu amene wowo. Zikakhala kusiyana pandale, tizingosonyeza kuti izi sizili bwino, kapena inu musabwerenso chifukwa chakuti sikutukwana iyayo. Ukauza ena kuti munalamulira inu musabwerenso, ndikutukwana ngati? Mungu auza kuti yayi khalani pansi koma osatukwana iyayo. Musalole kuti mugwiritsidwe ntchito anyamata pa zinthu zosakhala bwino. Ndikubwerezanso kunena kuti kaya ndi wandale, kasi wandale, zonse zikatha muzizindikira kuti tikayima ukaweruzidwa. Sungakanene kunena kuti yayi anatuma ndi president yanga. Suzapita nawo iwe uzayima weka. Kumoto ukulira uko ukupya weka. A president wako oso akupanga pesi lawo akulira ukoko oka. Inu mukhale anthu achisanzo. Mukhale anthu achisanzo. You have said madam kunena kuti mukufuna kuti azimayi ndionane nawo. Isindikana. Tiyeni tionane mundiuze mukufuna chani. Ngati zili zotheka kuti ndiyache konkuno, ndikuyankhani konkuno. Chifukwa ndabwera. Mukumamva anthu ena kumanjinena zambiri, ena kulemba, ena kutani. Inuyo osamabwezera. Ayi mmadziwa kuti alipo chipani chatuchi cholinga chake sikungobwereza chitukuko chokha, ayi koma kuphunzitsana, kukondana. Amverani, tita kukonza zonse ndikulemera m'malayi munomo.
ndikumanyada koma tikakhala ni mtima opanda chikondi tisangalala pa dziko pano kumwamba sitikalowa. Tizisamala chilichonse chikamachitika muzizifunsa kuti kodi izi zimene ndikuchita papazi Mulungu akuti chani. Chipani chathuchi ine sindimapupuluma iyayi. Anthu anamba kalekale nditachosedwa ayi watha tayankha kuti chani ndati sindiyankha. Akaona anthu avala ma uniform audia zake ayi watenga mala Congress party ameneyo mukuti chani ndati ine sindiyankha. Oh watha ameneyoyo ndapanga audia zake iyi anthu atenga kuti ine sinayankhe. Akupeza kuli konse. In fact, I thank God. There is no place in Malawi kumene ndikapita kulibe unyinji. Amapereka ni Mulungu. Ndikhala ndikuulula masiku akubwerawa. Ma president azipani ena ndipeza ndikunena kuti ife mene tikuonera audio zake iyi ayi ifeyo tigwira ntchito ndi iweyo. Ndikanamba kutchula pano 1 2 koma pali chifukwa ndizaulula bwinobwino kuti mwakuti. Lero iya ayi pakali panopa amene iyi anthu akulembesa sakutenga ujeni Pepala. Nje kuti basi angokunamizani mukuti bwanji sini mayankhayi. Imakhala nthawi ndimayendera program yanga ifukwa ntchito iyi amene ali desperate to be president of the Republic of Malawi is a dangerous person. Don't be desperate. Ngati uli desperate uli ndi vuto. Ineyo I am not desperate. I'm not desperate. Koma ndikopempha Mulungu kuti Ambuye zimene ndikuona umumu zimene ndifuna kuti ndichite mbomamu ngati mufuna lolani zichitike. Ndiye ndikuuza ndi pano chimene talengeza kuno kumpoto mawa ndi ukatenga mapepala. Tomorrow I'm collecting nomination papers. Mawa abwerere nthawi yabwino. Ndifuna anthu abwerere nthawi yabwino. Mmene ndikupita kukatenga mapepala awo muone kuti ma president ambiri azipani anakatenga koma sanafunsidwe funso loti mwima sanafunsidwetu. Koma ndangonena ine kunena kuti ndikukatenga mapepala muona mafunso mwima. Sina kuti onse wasimuna afunse ine ndeka mudifuza chifukwa yani. Ndikuuza nizi ziko lino tikhale anthu oyang'ana chabwino chachikulu timati bigger picture. Usaziyang'ane iweyo wekha kuti ineyo ndifuna ndikale president ndikale pasogolo ndine zisankho zibwere palibe wa 50+1 mubwerezenso palibe wa 50+1 ndalama zikutha mukuzunza anthu. Kuli bwino amene kudziwa kuti uyu ndine tingagwirizane kuti tikapomole ukoko yenda limodzi.
Koma ndinene izi mosachita mantha kuti anthu audiya zace alibe mulandu kusiyana mwina ndi zipani zina. Audiya zace alibe mulandu pamene ena amapanga ulesi kukalembesa. Ife tinalembesatu. Audiya zace inalembesa. Alembesa pano ndi angati manja. Mayona. Ifeyo tili ndi mafailo. We know how many people. Mene ndikutuluka muno kumati ifeyo ndife chipani. I am not joking. And ndinene ena manina zambirimbiri. Akupanga drama. Akupanga drama. Ndiyene ndimangoti musayankhe. Amafuna pano tikayankha pano. Zina lawo tilichule pano. Ine ndingachoke kulilongwe kubwera pano kumachula zina la wina wake. Ine ndabwerera pano mphawi wanu. Ziko mai wanga ziko mo. Ndinena samawu awa. Makansala ndi anthu ofunika kwambiri. Chifukwa makansala amakhala pafupi ndi anthu. Makansala malayi monse muno aziwe kunena kuti ali pa mtima panga. Chifukwa ndi amene amakhala ndi anthu mmudzi. Makansala mmapeza ena maliro kuchitika akoti zuzu kulephera kuthandiza. And yet they are very, very important in national development. Ndiye makansala konse kumene ali adziwe kuti chipani cha audiya zake alibe mulandu. Chikukuyang'anani ndi maso ena ake kuti inu ndinu mabwana chifukwa mmakhala ndi anthu mizimo. Ndipemphe ya Malawi ambiri mupange join audiya zake alibe mulandu. Pano ndaona magule anthu akuvina. Ndakuona ninu mwabwera pano. Ndiye funso ndimazifunsa kuti anthu a Yehova awa akubwera akuvinira ineyo. Anthu abwera akumvera ineyo. Sizimakhala zinthu zonyadisa. Ena maganizo ati kakhala mukonvo iyi mja nje kuti ndikunjoyamo. Mmene muja ukakhala munthu wanzeru umakhala ndi guilt. Umakhala ndi chikumbumtima. Kuti kushayina zimene magamu akumvekerawa. Mmene ndilili munomo. Anthuwa akubwera ayenda pansi akuzayimba nyimbo akuyimbira nyimbo ineyo. Because of that ndimachoka magali motomo ndikupita mzinyumba mwanumo ndikacheza nanu ndimve vuto ndi chani ndizikuonesereni kuti inu ndine palibe kusiyana. Ndiyeno gule aliyense avimbuza mwavina pano. Ena avina gule uja ndatabwerere uja. Kwa mazimaya amene ajanso. Ine nditaona mpoto yokha. Amene ajao ndaona ingoma. Vina apapa akugia. Vimbuza ndachula kale. Let me tell you this. Tikaitana band kuti band kaya ndi black missionaries. Bwera ndi muzayimbe kuno ndi nsonkhano. Ama kuchaja ndiye umalipira. Now I am saying awa bwera akuvina. Awa akuvina. Why should you give them 10,000? Pomwe awanso. What is the difference? They have come here ayimba atwavina. Sapano ena kabwera ni bandi kulipidwa chonchi. Awa ya usauka ingwa pasandika not with me. Gure aliyense wavina pano, gure aliyense pano. Inuyo mwabwera pano uponga di band. Neno asepare jeno onse wa muaone chifukwa abwera pano kuzavina kudiva gasepsi. Komanso ndikulimbikiseni una kuti kacha mwambo watu osausia kulimbikisa mwambo
kuna kuti upitirire. Chilichonse chimene ndachita kunoko kugawa kapena kucheza ndi anthu ndikufuna kansala akhale pomwepo. Fama kansala ndi ofunika. Makakhala azimayi mundiuza kuti mfuna tikumane liti, tikonza malo, timvane, ndikukhulupirira kuti ndikuyankhani. Achinyamata inuyo simunayiwalike chifukwa nakuti ife tikukula dziko la mawa ndi inuyo. You need to be protected. You need to be supported. Zimene zonso ndimafuna kuti ndisanachoke oyimirira anyamata abwere komano ndikubwereza ndi chinthu choyipa kwambiri. Mwina ndiulule motero. Odiazachi alibe mulandu kuli ineyo. Akuluakulu ali apapa ndinachepesa. Pali akondowe, mayi nazitwere, anoma Nyerenda, ndi mayi bwanali ochepa. Kuchoka pamene popo ndi midzi. Chifukwa chani? Akuluakulu pakati apa amakonda kudyera anthu pakati apa. I have no national committee, I have no regional, I have no district. Ineyo ndikupira kuti kuchokera kumene tili feko zingopita ti kwa anthu pansi. Nkona ndikunena kuti azimayi inu, anyamata inu, menda bwera kunoko, I am your friend. Tigwire ntchito limodzi. Komaliza ndikufuna ndithokoze Mulungu chifukwa cha kubwera kwanu. Musakhale ndi nkhawa kwambiri, mukhale ndi chikhulupiriro. Chifukwa anthu ambiri amafuna kuchotsa chikhulupiriro. Mukhale ndi chikhulupiriro. Ena ayamba kulankhula mwamuona wakatenga mapepala ndekuti iyeyo ndi achakwera adana. Ngo. Ine ndaphunzira kuyambira kale. Ukamagwira ntchito ndi bwana wako, gwira ntchito moona mtima. Gwira ntchito mosaka ukamuona kumusekerera. Kumbali kumapanga zina. Ayi, ine ngati munthu yosini na mkonde, ndimamuuza sindimakhota kotesa. Ndimamuuza kuti inu tundine sitigwirizana. Sindinasemphane ndi wina aliyense. Koma ndine president wa Udiazachi alibe mulandu. It doesn't make sense kuti as president wa Chipani msakatenge mapepala. Oyi, ndikatenga mapepala amene afuna kuti tiyenda limodzi, tizikambirana, tiyenda limodzi kuti Malawi atukuke. Ndipempha Mulungu wakumwamba akudaliseni muyende bwino ndikupezani kumuzi komweko zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.